Күндетік саныр, таптыр иелерін, әбелерін, тыл үлі бетеріне. Түрден сыл республикадағы сәлігі әмтір диспансер старшы лаборанынан үлелебет Октябрина Михайловна Дармидон табаны тоғын састақ үбілуін күнінен етейдік істіңнік әғірделейлер, етік маңы кейлергер, әс сүріқтен тақсар әйріқтылары анылар. Эн курук үйрө көтө, чөл, чеген чепдик сырыт. Оголорун, сеннерин, кос сеннерин, айма миле жандарын тапталары гаругуттанан, өссө уун үйлек бол. Бияка сүбе ама, күйс бирек боласыл жаргар, барга мақтал бутын терде биттелер. Мақталы, тапталы кытта, кораттан шукеннер, афонскайдар, григорьевтар, далбаевтар, дармидонтавтар, чокурдахтан колесавтар, степановтар, амматтан сивцевтар, алдантан чувашовтар, булумтан дармидонтавтар. Yeah, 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 yeah.
сүрәгін сылан көміз күйін күлімін күстіде Миние дұға кейін ұраған